Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 22 tarík Jun 2025, aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor aros Bangladecóre Mogor dhailoi mili Rohingyar mamela hól goríbor. Iran Amerikar larar hálot Israile hámla goríbor toiyari. Insaniyotor hókor dái Fortify Rights-or aros Malaysiar ziyólhánar zulúm bon goríbor. Bormar militari toiyari, decór razar bút goríbor elan. Bangladecór BNP-r aros fura duniyare Rohingyar mamela hól goríbor. Borma Bangladecór taalukot embasadore wafes. Maa bafor sinta futor yadgari. Amerikar President Donald Trump-or hókumotor UN-or hotá hoiyá zimmadar Mister Jonathan-or torfóttun héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore fori asé dé Rohingya ókkolore Arkan State-or modé wafes donor modé héndilla Arkanore kobza gorí aiccé dé zibá Mogor dhail loiyóna toitta Bangladecór hókumotor dé UN loi miliyóna Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla dé héndilla Rohingya ókkolore wafes Arkan State-or modé donor modé Mogor dhail loi mili becá-becí zoruror sáte hól goron buliyó Amerikar torfóttun becá-becí aros goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Bangladecór toitta hókumot Doktor Muhammad Yunusor dé zibá Mogor dhái Arkan State-or modé cóorore kobza goijjé, hítara loiyóna duibar hañsé foijjonto héndilla boithókot mocora goijjé dé híyanor fúañti na. Muúmikká Rohingya ókkolore Arkan State wafes loizonor modé Mogor dhail loi mili hól gorí zaibolla Amerikaye dorhás goijjé. Héndilla ARSA-r torfóttun kemor bútore kessú Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dhaiye training loiyóna héndilla Mogor dhail loi mukabela gorí zaibolla kucíc gorédde héndilla mamelayó kessú lot faiyé buliyó ICG, International Crisis Group-or zimmadar director-or torfóttun elan goijjé dé híyanore Bangladece furafuri inkar goijjé. Muúmikká Rohingyar mamelare Mogor dhail loi hól gorí zaibollayó Amerikar torfóttun aros, yián óiye dé USA-r report. Iran edde Israelor bútore lamba thaim foijjonto muúmikká larai hálotor mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañti na. Héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun híbar power-ore thikai rakí zaibolla buli muúmikká Iran loiyóna lamba thaim foijjonto larai gorí zaibou dé héndilla niyotot dahá zar buliyó USA furan President Mister Clinton-or torfóttun elan goijjé. Héndilla Iranore Israele hámla goronor modé nizolla becá-becí faida ódde héndilla dahá zar buliyó Amerikar torfóttun elan goijjé. Héndilla Iranor hókumotor torfóttun honó nuclear hátiyar banadde héndilla honó sobut lot fa no za buliyó Russiar President Putinor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla zibá IAEA, International Atomic Energy Agency dhaiyar zimmadar director-or torfóttuyó héndilla Irane nuclear banadde héndilla honó ekkán sobut lot fa no zar. Ar saidor torfóttun Israele muúmikká Iranor uore hámla gorí zaibolla becá-becí toiyarit lot, héndilla nuclear ókkol hátiyar banaibolla toiyarit lot dé hínore ekkán notá fan muúmikká hom thaimor bútore kessú thaim loiyóna hámla goríbou buliyó Israelor torfóttun domki diyé. Héndilla Israelor torfóttun Iranor modé hámla goronor zoriya 400-or uore foijjonto Iranor decóttar moot óiyena 3000-or uore foijjonto zohómor gáli óiye buliyó Iranor Foreign Minister-or torfóttun UN-ot dorhás goijjé. Yián óiye dé Iran report. Bormar bútottun genocide edde zulúm háiyona Malaysiar zobinor modé foóñiccá dé héndilla refugee ókkolore Malaysiar hókumotor fulicor dhái edde immigrationor zimmadar ókkole héndilla operation salaiyóna Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí héndilla becá-becí zaga ókkolottún Bormar decóitta ókkolore bon gorí rakí becá-becí insáni nogorí dé héndilla torika loi zulúm ókkol gorí aiyé dé héndilla mamela ínore zoldi goti ruki zaibolla de, Bormar decóitta refugee ókkolore bon gorédde, zulum gorédde híinore rukíbolla buli insaniyotor hókor dái Fortify Rights or zimmadar Matthew torfóttun Malaysiar hókumotor hañsé dorhás goijjé. Héndilla Malaysiar hókumote bon gorí raké ziyólor bútore becá-becí insáne nogorédde héndilla torikaloi zulum ókkol gorédde héndilla héçe bútore zulumor cíkar óiye dé Rohingya, Rakhine, Burma, Muen, Shan, héndilla Kachin aró oinno Bormar decóitta zat ókkol Malaysia ziyólhánor bútore cíkaror mukabela gorá forer. Bout kisímor héndilla toziya ókkol der, héndilla manúic ókkolore hanot dóri becá-becí uçót buçót der, héndilla zinor zoriya mara dóra gorer, héndilla becá-becí oinnai gorédde héndilla sobut faiyé buliyó Fortify Rights e Malaysiare aros goijjé. Yián óiye dé Fortify Report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 December modé decór radar president or bút gorí zaibolla héndilla machine-ore estemal goríbo buliyó Military Council or Election Commission or zimmadar Ko Ko torfóttun elan goijjé dé yián zana giyé. Héndilla Bormar bútore becá-becí zaga ókkolor modé héndilla party siyasi torof bút gorí zaibo dé íbar modé héndilla ehónor thaimor modé Bormar decóitta ókkole fosón goré dé saá dé héndilla zimmadar ókkol sára Bormar bútore decóitta radar bút gorí dé híba sóiyi torof noór buliyó Bormar decóitta ókkole military hañsé yó enzam dedde híyanor fúañtina. RSA r torfóttun Bormar bútore becá-becí perecani hálot soledde híbar modé decór bútore cánti sára héndilla bút gorédde yiánor uore yó becá-becí UN or torfóttun sinta lager buliyó military re dorhás goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla RSA r modé Bormar bútore military hélaf bút goríya héndilla abas tuliya party sára bút gorédde íba honó hálotor modé democracy dé azadir torof bút noór buliyó hoiyé. Yián óiye dé BBC report. Bangladesh Nationalist Party, BNP toitta zimmadar Mister Tarek Rahman de héndilla BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir or torfóttun Myanmar Arakan State ottun genocide de kotole am zulum hái Bangladecor kemor bútore lamba thaim foijjonto perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkolor uore sóiyi torof azazi de, right de, izzot de fade héndilla torika loi nizor decót Borma wafes zonor modé héndilla ehónor thaimor modé toitta hókumot Doctor Muhammad Yunus de fura duniyai zimmadaror torfóttun miliyóre Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli zin kemor modé fori asé dé héndilla Rohingyare modot gorón becá-becí zoruri buliyó BNP torfóttun Bangladecor hókumotore dorhás goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Bormar zalem hókumotore saf diyóna Rohingya ókkolor right de, azazi de, izzot de, cántir torof wafes dibolla de Rohingyar mamela Bangladecolla din bodin fúza boni aiyér, e manúic ín becá-becí dukkór hálotor modé zindigi háçar buliyó BNP torfóttun dorhás goijjé. Héndilla international de fura duniya zimmadar de toitta hókumot loi mili Rohingyar mamelare joldir sáñte hól gorí wafes dibolla de, e Rohingyare modot goríbolla de, Rohingyar fúañti hámica sáñt dibo buliyó BNP torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Military Council de Bangladecót toitta hókumot loiyóre héndilla Arakan State ore kobza gorí aiyé dé zibá Mogor dail loiyóre héndilla ze honó dail loi Bangladecót toitta hókumotor National Security Advisor Doctor Rahman or torfóttun taalukot gorí zaiyum buli hoi elan goijjé dé mamela loiyóre héndilla Bormar Military Council or torfóttun Bangladecor hókumotore guccá de héndilla hosúrbon diyóre kessú Bangladecor de Bormar loiyóre ambassador bútore perecani soillíl dé héndilla mamela híyanore wafes hól gorí zaibolla buli héndilla Bangladecor ambassador Bormar modé asé dé Monowar Hussain de héndilla Bormar Military Council or Foreign Minister Than Swe loiyóre aziya boithókot mocuwara gorí Bormar de Bangladec loiyóre mumika taalukot barái zaibolla de héndilla perecani ókkol óil dé mamelare yó hól goríbo buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Arakan State-or bútore Mogor dhaáiye cóororé kobza gorédde híyanor modé héndilla bordaror hálotoré gom rakíbolla de perecani nobonibólla buli Mogor dhaáil loi taalukot gorédde híyanoré Bangladecór uore military torfóttun hosúrbon diyailé ARSA-r torfóttun ehónor thaimor modé mabala híinoré mumikká siyasi torof loi mili Bormá de Bangladecór hókumot loi ham horos gorí zaibou buliyó embassy-r torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Myanmar Report. Bangladec Cox's Bazar Camp 9 Block C modé tákito de zibá bafor nam Nur Kobir, fuar nam Muhammad Hares, zibá uggúa modarásar laine fonná foredde héndilla uggúa student iskulla fua, aziya maa bafor torfóttun háfta hañsé foijjonto tuwai lot nofadde hálot loina perecanir sáñte Arakan Times modé aros goijjé. Muhammad Hares hoóde fua íbaré Bangladecór kemp odde héndilla Bangladecór saidor modé honókiye lot fadde óile maa bafor de egana gucír hañsé hóbororé zanaibólla buli dorhás goijjé. Héndilla honókiye lot fadde óile híbar hañsé maa bafor hóbororé faibolla buli talac goríbolla uggúa nombor diya giyé. Nombor óiye de 01884822704. Ibár modé hóbororé zanaibólla de duar aros goijjé. Maa bafó ehón bicí sinta gorér buliyó hoiyé. Yián óiye de maa bafor talac futor report. Arakan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.